Tikilluaritsi, Inuugujoq, qangamita taulilersorlunga. Tamaani livernissamut piareersarama. Unnuk tikilluaritsi, tassa arlaqartut qularnanngitsumik paaserusussimassavaat sammisassagut unnummut, taamaammat eqqissivilluta aallartissaagut. Soorunami nalunngilara aamma unnummut livernissannut arlalippassuit immaqa periarfissaqarpallaanngitsut, allanik susassarpassuaqaramik massakkut corona kingorna suna tamaat ammaakkiartornera ilutigalugu. Tikilluaritsi, siullermik taapallassuara, unnummut sammisassatsinni immaqa pingaarnertut taapallalaassavara kingullermik unammisitsinermik aallartitsiniaraluarama ajoraluartumik systemitaa ajorsimagami. Ullumikkumut ingerlasussaagaluartoq, taamaammat taanna ingerlanngilaq. Ajuusaarutigaara taanna taamatut inissimmat kisianni angunersissagunarsivugut. Akisuunga Huk Brønlund, hej ajunngik, ilaana, uanga ajunngitsorsuuvunga, unnummut immaqa aamma skærmi ungasilaariarakkit, ukua atorfissaqartilaalersimallugit maluginikuugakkit atulaarniarpakka. Aaqqikku immaqa aamma takkussuuppalulerpoq aamma qamani ataatsimiittarfitsinniittussaagunartut takunaarlugit. Ai. Anga, tikilluarit. Ja, live-ilaarsunga. Ilaanarmi? Naa. Naa, massakkuunngilaq. Aap. Tassa Hansi tikippoq. Taava unnuk naatsunnguamik aallakaatitsinissara naatsorsuutigissavarsi. Aatsaammi tassa ilasseqqippara ukiarmili ataatsimeereernerup kingorna. Aluu, qangami, napaattoq. Aluu. Jensi kaffi qalappoq. Tii aamma qalatsereerpara. Naatsorsuutigalugu siulittaasunnguarput takkunnissaa. Neriuutigalugu, kisianni tassa nalunartua taanna. Amerikanerip Olsen aamma ilassivoq. Takuuk kiisa tamaani kipitiinnarusuleraluarpara aallakaatitsinissara, kisianni naamerluinnaq aallakaatitsilaarallassagut. Siullermik immaqa sammilaarusutara tassa arlalippassuit attaviginikuugaatigut oqalliffiup kingorna. Tassani tigulaariffigissavara, oqallinnermut tunngaviusoq takutilaassavara. Immaqa siulliutilaariarlugu una. Immaqa silaariarlugu. Nipaa puiguleraluarakku. Aatsaat. Aatsaat. Pili. Takanna. Taava una qanoruupput ilanngutassiaq takutinnikuusarput takulaassavarput, tusaalaassavarput. Aningaasat Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutaannginnerarlugit, taamatullu isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaannginnerarlugu, isumaqatigiissut partiit Naleqqamit paasiuminaatinneqarpoq. Amerikkamiut aningaasaliissutit Amerikkarmiut. Amerikkallu atorfilitsittaanni taakku siunnersortigut. Taamaammat nunatsinni coronannguamilluunniit tuttoqartussaannginnerat taanna erseqqaarsaassutigillugu oqaaseq oqaasiissarput allaffissornitsinni oqaluarfissarpitsinni ikkussuineq nunani allani aallartitami. Massakkut takusinnaavatit ila USAID ataani, udenrigsministeriet ataani USA-mi atorfeqartussani ikkussuineq taanna atorfeqartussarput sooq taamaassorniarneq. Aap, taanna naatsunnguamik Qanorumi ilanngutassiami ilaatinneqarnikuuvoq. Oqalliffimmilu aallaaviutilluni nuanneqaat takullugit tulleriiaatilaassavagut oqaatigisimasaat. Tassa tulliukkami aamma soorunami una ilanngutassaq ilanngutilaassavara. Taamaappoq. Kisianni ila uanga siullermik aningaasat taakkua pineqartut Eastimi taagorunnaartariaqarpagut. Nunatsinnut tussaanngillat. Amerikkarmiut namminneq aqunniarpaat. Namminneq pingaarnersiuinermik atortorlugu sulisitsiniarput nunatsinni. Taamaammat tunissutaanngillat, tapiissutaanngillat, landskarsimut tussaanngillat, aqunneqartussaanngillat nunatsinni. Qanormaa aperavit? Taamaappoq. Kisianni ila Tassa 83 millioner. 83 millioner tapiissutaanngitsut. Aap, aap. Taakku sanillersuutissagaanni kineseri kuannersuarneq. Nå, ja, ja, tassami. Aap. Oqaatigineqareersut ila aningaasat suna tamaat eqqarsaatigalugu 12,1 million dollars. Uani eqqartorneqartumi suunngillat. Isumaqataarpaseqaasi taava uani, qanoq, nuna tamat politikkiata iluani qanoq uagut isikkoqalerpugut taamatut USA-minngaanniit aningaasanik taperneqarnerput USA-llu isaasalerlugu nunanut taakkununnga qanoq takutitsinera uangaana pigerusutaq, Lars Emil. Taperneqanngilagut USA-minngaanniit. Aap, aningaasaliineq. Iluarilluunnaavik, aamma taanna eqqarsassanngilagulluunniit. Uagutsinnut tapiissutaanngillat. Oqaaseq kukkuneruvoq, aap, taanna paasilerparput. Aamma isitta qinnganerit pillugit aningaasaliinngillat. Amerikamiut uku atorfissaqarlutik aningaasat taamaaliorsinnaanermut isumaqatigiisseqareeramik igalikumi 2004. Aap, tassa qularnanngitsumik una oqallisaanerani maluginiarsimassavarsi tassa tapiissutit USA-miit eqqartornerani ilanngutilaarusussimagakka. Tassunga aallaaviuvoq aamma massakkut assigiinngitsut partiit oqallinnissamut peqataaniarlutik ilai aamma suaaruteqarsimammata immaqa aamma paatsuulaarsimallugu suut piginnaatitsissutit piginerigut naalakkersuisoqarfinni immaqalu Inatsisartuni. Danmarkimimi suli taamatut pigineqarluta nunasiaatitut inissisimatinnikuulluta namminersorluta oqartussaatilernikuulluta kisianni suli allat nunat pigalugu nunarput immaqa taamatut taagaanni. Eqqumiilaarami takussallugu ila partiini allaniit oqallisissiaq. Rigsfællesskabinngooq inissisimanera eqqartorusuppaat massakkut Inatsisartut ataatsimiilerpaa. Qularissanngilarsi uagut peqataassaagut tassunga oqallinnermut immaqa nalugunanngilarsi aqutsiumaarpugut oqallinnermut tassani. Kisianni taanna taakkartoreerlugu unnummut oqaluuserisassat taannartaagami annerpaaq killiffik. Massakkut Inatsisartut ataatsimiinnialerpugut uagut aatsaat Hansip unnummut tikippoq aatsaannaq ilassiiga takuarsi. Ataqatigiissartussaavarput oqallisigisassagut qularnanngitsumik aamma pissanganalaartunik takkuttoqassagunarsivoq. Allattut alakkapallalaassavakka tassa Nipaatooq peqataavoq, Isak Møller ilaavoq, taava Jakob Josiassen, Svendborgimiit, Christian N. Rosing, aluu, Gert Christiansen, Nuummiit, Saamine Fly, Danmarkimiit. Tassa pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi allalaarussiuk, aamma takusinnaanissavara uani sineritsinni suminngaanniit malinnaasoqarnersoq. Aamma assigiinngitsorujussuusarami malinnaaviit aallaavigissallugit. Neriuppunga una unnummut tunuatuugara assitaqartinnagu kisianni tavleqartillugu taavalu nunatta assinga uaniitillugit ajorinngikkisi alianaarfigilaarisi. Tassa soorlu takusinnaagissi Qanoruumi filmiliaringaminnga tassani uani saatuinnikkaluaramik, suna tamaat illuanut saannikuullugu inissitsiterninnikuugatsigu aallakaatitsisarnissara. Taamaammat massakkut aamma atortaleqqissavara arlaannik kisitsisinik atugaqarniaraangatta uunga takutissinnaassassavakka. Paasiuminarsarniarsarisarpakka qulakkeerniarlugu uagut oqaluuserisagut tamatsinnut paasinarlugit oqallinnermut peqataatitsisinnaassanerlugit. Hans Frederik Olsen, Qeqertarsuarmiit malinnaavit? Asuki. Sorliussanerput ila. Sisimiut peqataavoq, Upernaviup Kujalleq, Aalborg aamma peqataavoq, Narsami Helga. Ai, Maasi Hansen Aasianniit. Akisunnga Huk Grønland tassa Qeqertarsuarmiit malinnaavoq. Unnummut immaqa una nuisilaarlugu uanga skærmi assigiinngitsut soorlu taakkartoornikuuakka, skærmi assigiinngitsut uani atoriortarpakka, apeqqutaatillugu suna sammiarneripput, taava uani takupallalaassavara. Qarasaasiara piumagaluarpat. Tassa suli ilaatigut Facebooki kingaalaartarami aamma, tassa aamma una aallakaatitsigaangama atortagara, tassuuna takutittarpaa aamma arlaannit susoqaraangat. Aana, nuinialerpoq. Qamaniittut inuit tusarnaariulaarnerani ornikkusunnaqaat, kisianni tassa Ilissi unnummut malinnaarusuttusi salliutilaassavassi tassa. Unnummut uanga Facebookinnut taamaallaat Naaleqqap aamma Facebookianut aallakaatitsivunga, YouTubemut aamma aallakaatitsilaarpunga, kingusinnerusukkut takorusussagussiuk, YouTubemut aamma alakkarsinnaavarsi, Partii Naleraq tassani aamma YouTube-kanaleqarami massakkut. Uani. Oqalliffimmi sammisat tassa taakku aallarniutigilaarpakka. Taava ilaa immaqa aperissappat oqalliffik sorleq. Arlaqarput massakkut, politikkikkut oqalliffik Facebookimi, oqalliffik KNR-imi, assigisarpassuilu taakku nuanneqaat kiisami aamma aallartisalaartut oqallisitsilaarniarlugit. Kisianni tassa ataatsimiinnissaq massakkut pisussaq. Qularnanngitsumik uani aamma oqalliffimmi sammilaarnikuusagut, uanga aamma tassani peqataaninni samminikuusagut qaqilertornissaa naatsorsuutigissavarsi. Arlallit malugereersimassavaat partiit assigiinngiiaartuni immaqa qaqitsilaarput, uagut soorunami ataqatigiissarilaarnikuuvugut suna pingaarnertut immaqa qaqitassaanersoq, qaqinniakkatsinnilu qulakkeerniarsaralugu illuatungiliuttuni soorlu assigiiaamik qaqitsinnginniassagatta siammalaarlugit ulluinnarsiutitsinnut tunngasunik qaqitsiniarnikuuvugut uagut. Tassami qanorluunniit qiviaraluaraanni uagut suleqatigut massakkut suleqatigilluarpagut, tassanilu pingaartutut isigaarput Inatsisartuni qaqitassat tassaassasut ulluinnarsiutitsinnut tunngasut. Kisianni tassa corona kinguneri takkukkiartornerannut sammisassarpassuugamik assigiinngitsorpassuupput, pingaarnertut immaqa tassani taassavara siornakkunnili taakkartugarput mittarfissuarmut tunngatillugu aammalu aningaasanut inatsimmut siorna tunngatillugu suaarutigisarput tassaasut ila Germiaat aalisarnermiit aningaasanik tigooqqaaginnarlutik immikkoortiterinatik aningaasat tamaavimmik ingerlaannaq atorniarsarinerat isornartorsiornikuuagut, tassami aamma aningaasanut inatsimmut peqataasut sipaarsinnaannginnerit tassani aamma malunnartorujuugami ukiuni sisamani plus nul qaangilaalaalaaginnarlugu inissisimallutik isertitassagut tamaavimmik atorniarlugit aalajangiussimanerat taanna uagut ajuusaarutigisorujussuunikuuarput. Aali akitsuutinik taamani qaffaasut. Corona kinguneri taamatut malugisinnaasagut tassa takornarialerineq innarlerneqangaatsiarnikuuvoq nunarsuarmioqatitsinni, kisianni taamaattoq nunatsinnut sunniutaa aamma takkutereerluni naak uagut nunarput oqaluuserineqanngikkaluartoq. Tassami nunarsuarmioqatitta corona kingunerisaanut takornarialerineq aamma unikaallatsittorujorujorujussuunikuuaat, taamaammat aamma nioqqutissat uagut aamma tunisartakkagut aalisarnermiittut, aamma taakku innarlerneqarnerat massakkut malugiartorlutigu. Tassami qanorluunniit uagut nuannertigisumik ingerlatsigaluarutta, pitsaatigisumik eqqugaanngitsigigaluaruttaluunniit coronamik nunarsuarmioqatigut tassa maanngarusuttut imaluunniit tunisatsinnik piserusuttut taakku eqqugaapput, taamaammallu uagut aamma eqqugaassalluta. Taamaasilluta takusinnaalerparput aalisarnermut sunniuteqassaaq aamma. Tunisassiorneq soorunami kisiat pineqanngilaq aamma avammut tunisassiat killilerneqarpata nunatsinni tunineqarsinnaasut killilerneqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq, taamaasillunilu aamma fabrikkini unikaallattoqarsinnaanera naatsorsuutigineqarsinnaallugu, ila tamarmik ataqatigiikkamik. Taassumalu aamma qiviaqqikkaanni takornarialerineq aamma taamatut inissisimavoq. Taamaammat uagut kissaatigisimagaluarparput eqqumaariffigalugu, piareersimaffigalugu pilersaarusiortoqarnissaa. Taamaasilluta ila inuussutissalerineq aamma nalunngilarput, tapiinnarnik ingerlasinnaanngilaq. Taanna aamma qaqikkusuttorujorujuuarput, kisianni ajoraluartumik tassa qaqitassaq oqaluuserisassaq ataasiinnaq uagut qaqissinnaasimavarput. Kisiannili qiviaraanni Inatsisartuni siulittaasoqarfiup siullermiingassanik marlunnik ikkussisimalluni nunatsinni tunngassuteqanngivissortunik. Ajoraluaqaaq taamatut pingaarnersiuisimammata kisianni tassa taakku aalajangigaat. Ukorsinnguinnaq, tassa unnummut naatsunnguamik aallakaatitsinissara naatsorsuutigisimavara. Naatsunnguamik taamatut tamaanga qujalaariarlunga, qujanarsuaq malinnaagassi, siulittaasorput ornilaarusuppara. Neriuppunga taava aqaguagu sukumiinerujorujummik aallakaatitsisinnaassalluta. Malinnaalluarisi, qujanarsuaq unnummut tamaanga malinnaarusussimagassi, tusaqqissaagut.